Uripok achom lekai da leiba laikhidraba yumlembam bungda yum panduna nungsiraba machanupa amagi mama oirabi chahi nifu humdoirom surabi nambam ningol yumlembam ongbi Radhamani ngasidi BP stroke na maram oiraga meemanadrabi haibado oiduna leiri. Radhamani hujik mahaki mapam oiriba lamboi khongnangkumda leiri. Radhamani gi hujik oiriba hakchangi phibam asi oidringai mapuroibana riksa thauraga mahakna migi yumsingda changduna thabak ingkhang suraga yum panlami. 2007 yum palaga 2008 ichanupa Sima poe, andagiti yum hingo laijatabani yum hingo laijatabani migi barata laide migi barata laidaga ai isase pipi stok tawraktana nabane khongkhot sidadana ai karimta otpa khoppa chatpa bo ai kaimta ngamde Jaisu yaudradi chatpa ngamdrabi Radhamani amadi mahaki machanupabu mabung nobinna angamba thakta yengsinbiri ai gi ipungi macha gai singje imausing haitare ko moijina ai je isase astau Taisalaga, Sausida, Chanam Hapsalaga, Isa Ibuze, Moina Chingbi, Dana Kopitana, Maristobitana, Aragi Nomagi, Agi Hakjang Sajen, Serenina, Imo Hanjina, Pazana Tobi. Sapa Takpa, Moina Ibungina, Imachagiti Matin Pangbi, the Sabagite. Pibam chadana leiribi Radhamani, Sarkar gi oiba kanaba sing, widow pension, meemanadraba singi phangbaya ba mateng yauna, karimata phangdana leiri. Tungi asa oiriba mahaki nungsiraba machanupa amadi, mahaki khanbada achauba awaba ama oiri. Mateng adugi kanamatana pangbirakte. Aina haijarubada su kanamatana tabite. Oilen pencil oraga su aragi lukhabigi paisa, aragi ichanupa sigi mana yeng tungbau lairik tambagi gomengi saitagi pame. Aigi eshagi phibam miga meemanadrabnina isaje thabaingang subasu ngamdre anigi amma kano tawbasu ngamdrabnina aina ishagi thabaingang suraga ishagi mateng lai suda orasu pije kaida oraga su mateng pangkadawdo aina ngamdrabnina laingakna hujika sarkagi laingaksina mateng pangbiyo Kanada haikadage amadi wakat kadage haiba khangdana laibakna oikiba Radhamani gi punsida amadi mahaki machanupagi tungi punsigi yenglaga mari leinaba singna mateng kharada oirabasu pangbiragadi mama machagi hingbagi lambida kharada oirabasu mateng oigani.